Nyo kalau luko di pisau, tangan badarah, Pak. Jo pucuak parancih se baranti jo darahnyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain balipek dalam mari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado parasaan apak tasingguang, bantuak kain caia tiok ragi tu, dek muluik ambo ko ha. Ambo mintak maaf ka dunsanak ambo nan tingga di Jati Mulia ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Jatimulia, bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, jamaah yang hadir sesudah salat asar ini, yang sebahagian besar barasa dari Minangkabau. Alhamdulillah, kito dapek batamu dari bukik kami lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, jo kapa basi, insya Allah lah tibo di Jawa. Amin. Ya Rabbal Alamin, barangkat dan tibo siko selamat lahir dan batin. Amin. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Bara nan ka sehat awak, nanti mati juo. Bapantun lah ambo ciek lo deh. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Kalau lai pulang-pulang ka kampuang, tahu Bukik Duo tu. Tapi kalau lah tabanam se di Jawa, jadi urang sumando masuak lukah, ha, tu ndak tantu kampuang. Intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang. Niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Ha, itulah pantun tadi isinyo. Alhamdulillah, pada sore kini kito dipatamukan Allah Nan biaso bapak-bapak, ibu-ibu mungkin maliek foto, jo suaro, jo garak-garik, tu nan ado di HP kito masing-masing. Jadi, Ristawardi tu dakek kalau dibukak HP. Jauah, karano nyo tingga di Padang. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kondisi umua ambo 70 tahun, divideoan urang kaji ko. Kalau urang manyabuik viral, itu sajak tahun 83 lah viral. Di Padang, di nagari awak tu ndak ado tiok nagari, tiok jorong di Kecamatan Baso, tu ndak ado nan ditampuah lai. Ndak ado nan tak ditampuah. Ya kan? Kemudian di Bukittinggi, di Payokumbuah, di Pasisia, labiah-labiah di Padang, karano sinan tampek tingga. Kampuang di Baso, marantau di Padang, 25.000 bisa pulang kampuang. Itu kalabiahannyo kalau marantau ampia, ya kan? Tapi kalau marantau agak jauah sarupo Apak siko ko, ya kan? Kadang-kadang ado awak ditimpo musibah. A sajo karajo nan ka digarik ndak manjadi. Marapak jo padang munta, aia tabik jo koto tuo, buah masak babaliak mangka, putiak manjadi bungo pulo. Ah, ka baa lai. Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Kalau dapek musibah nan bantuak pantun tu, kok indak tu kan sindiran tu, pantun sindiran. Ah, itulah kalabiahan urang awak. Kalau urang siko, kalau kanai atinyo ka anak gadih, pantunnyo jaleh-jaleh se. Pisang panggang dipanggang-panggang supaya harum dikasih kunyit, anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tidak berduit. Tapi kalau urang awak, ndak amuah maco pantun cak itu. Si kikih tabang malayok, enggok di rantiang batang durian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Ah, itu punyo urang Minang. Ah, jadi beda-beda kebudayaan, beda adat. Kaum muslimin, ado baliau manyampaikan ka ambo tadi, kalau indak ujan ari ko Ustaz, panuah musajik. Nah, itu tadi. Sabananyo ujan ko ujan-ujan santan ko nyo. Ari nan ujan, ujan santan batuduang parak sipuluik mandaki Bukik Kue Balu. Manurun bancah raga-raga, talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai. Malatuih badia pisang gadang, taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-tagun. Tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, bangkalai ambo nan ka manyudahan. Jadi, ambo disuruah bacaramah. Mudah-mudahan apak-apak, ibu-ibu nan datang di musajik ko, diagiah pahalo dek Allah sabanyak titiak ujan. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kito bacurito sasore ko, manunggu kaum muslimin yang terhormat, namonyo, sagalo macam parentah nan disuruah Allah, kito malaksanakannyo dengan niat yang ikhlas. Ado ibadah khasah, ado ibadah ammah, ibadah khusus dan ibadah umum. Kalau kita ingin berpahala setiap detik, maka seluruh karajo awak kito niaikan karano Allah. Kegiatan awak sadonyo banilai ibadah. Kalau ibadah khusus, kito tunggu wakatu magarik masuak, beko salat bajamaah lo awak maliek. Itu saja kehidupan kita di dunia ini. Samo jo urang tawaf. Mulai di Hijir Aswad, baranti di Hijir Aswad. Kito datang dari Allah, nanti babaliak lo ka Allah. Ndak ado indaknyo. Maka dunia ini, babarapo bulan nan lalu, ambo pai mangaji ka Jawa Timur, itu dibao bajalan-jalan ka Madura. Basoboklah jambatan manyubarangi lauik, nyo sabuik dek urang Jambatan Suramadu. Jambatan Surabaya Madura. Baranti se urang sinan bafoto sabanta, ditangkok dek polisi. Jadi di jambatan sapanjang itu, ndak ado restoran, ndak ado rest area, ndak ado tampek istirahat. Mako jambatan tu bara nan ka panjangnyo, hanyo tampek lalu. A, baitu jo dunia ko. Dunia jambatan untuak kito ka akhirat, tampek lalu kito ka akhirat. Mako kampuang kito nan sabananyo akhirat. Mako kito iduik ko mancari salamat dunia dan barakat nanti di akhirat. Di akhirat itu serba kekal, di dunia serba fana. Urang kayo ado ndak nan jatuah bangkrut? Ado. Urang bapangkek ado ndak pansiun? Ado nan malang nan lai. Sudah bapangkek pansiun, tu masuak tansi lah lai. Ha, cam itu dunia. Ya kan? Makonyo kaum muslimin, dunia tu disebut permainan dan senda gurau. Untuk itu, jadilah kito pemain yang baik. Mudah-mudahan dunsanak ambo nan tingga di sekitar iko sehat walafiat sajo. Tadiri dari niniak mamak nan baurek baaka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Kemudian bundo kanduang samo di dalam, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak minyak di kuali, masak lah goreng sikua kabau, harum satahun pajalanan. Baru sajo duduak, baru lah diidangan kue dek bundo kanduang. Ya kan? Tapi ndak bundo kanduang nan maidangan. Antah takuik di bini urang siko ko antah baa. Ya kan? Para jamaah, karano lah ado kue di muko, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taidang, jan dipaserakan saroknyo. Karano di siko masjid, ya kan? Kita pelihara kebersihannya. Ibu-ibu, bapak-bapak, curito kito sore kini, kito baco tadi surek Sad ayat 36 dan salanjutnyo. Ako curitonyo, curito Nabi Sulaiman nan diagiah kepercayaan dek Allah duo. Partamo jadi nabi, kaduo jadi rajo. Itu ndak ka batamu di awak kini lai tu. Kalau jadi rajo bisa sajo. Kalau jadi nabi ndak mungkin. Karano nabi lah barakhir adalah Nabi Muhammad yang rasulnya ka-25 disabuik dek Allah dalam Quran, "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia penutup nabi, dia Rasul Allah dan penutup nabi. Jadi, kalau ado urang, bapak-bapak, urang Bekasi ko, di ma se awak tingga lah, urang Jatimulya ko, mangatoan dirinyo nabi, wajib kito indak picayo, karano nabi lah barakhir sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada nabi lagi. Tapi kalau untuak jadi rajo, pasti ado malakik ari kiamaik. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bagaimana Nabi Sulaiman jadi rajo? Nabi Sulaiman ko, bapak-bapak, anak dari Nabi Daud. Nabi Daud ko juo rajo. Jadi, Nabi Daud adalah orang yang tangkas berperang, itu lompeknyo tigo kali tinggi badannyo. Itu Nabi Daud. Dan pernah membunuh raja kafir, itu Nabi Daud. Jadi, setelah beliau tuo, barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Maka digantikan jadi raja itu oleh anak beliau. Karena raja bukan dipilih, tapi turun-temurun. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, Nabi Sulaiman ko adalah putra beliau yang lebih pintar dari yang lain. Jadi, kalau tibo di utaknyo, utak minyak, diangekannyo jalang. Ado utak awak ko utak talua, makin diangekan, makin bakunyo. Jadi, Nabi Sulaiman tu utaknyo utak minyak, pintar, cerdas. Suatu kali nyo Nabi Sulaiman ko, Bapak Ibu, acok kama ayahnyo ka pai, nyo ka pai. "Yah, pai ciek. Ambo ndak amuah tingga doh, ambo pai jo ayah." Kecek urang kampuang awak di Baso, Pak. Kalau anak acok pai jo ayahnyo, ndak amuah tingga, itu pusa-pusa kapalonyo barek ka kida. Kalau no ingin pai taruih jo bie no, jo amak no, tu pusa-pusanyo barek ka suok. Kalau gadang salero, tu pusa-pusa di paruik. Nah, ini apa? Tamasuak ambo tu. Iya kan? Ambo iyo bapusa-pusa di paruik, Pak. Ado bulu baguluang tu. Tu tando gadang salero. Ini. Pak, jan malu lo, makanlah kue dah. Ini. Suatu kali baliau tu pai menghadiri bapaknyo Nabi Daud diundang ke pangadilan untuk menyaksikan ada perkara, yaitu kabau masuak ka dalam parak urang. Nan dimakannyo adolah tanaman pokok nan alun baisi. Jadi, setelah dimakannyo daunnyo kateh, nampaklah di sinan nan mamakan ko kabau. Karano bakeh dimakannyo tu pancuangnyo rancak. Karano gigi kabau ko tajam, nyo sabalah ka bawah sajo. Kabau ndak bagigi sabalah kateh. Kalau tanaman apak tacabuik jo tunggua-tungguanyo, atu tandonyo nan mamakan kudo. Karano kudo ko bagigi ateh bawah. Ndak pandai manggeleng, salamo iduik kudo ndak ado manggeleng, mangguak sajo. Maelo bendi, mangguak. Mambajak sawah, mangguak. Padahal pitih nan mangumpuan kusie. Ha, nyo mangguak panjang. Ya kan? Jadi, kalau tacabuik jaguang awak ditanam di parak, itu kudo nan mamakan. Tapi kalau buah no ilang, jan apak tuduah lo kudo jo kabau. Tu urang tu nan maambiak. Kalau buahnyo ilang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sabalum kito lanjuikan curito ko, ya kan, bisa urang gaek ko datang ka Jawa untuk memberikan tausiah jo bahaso kampuang awak, ya kan. Itu pertama, kaum muslimin, ya, dek wirid ko masuak YouTube. Tu nan pertamo tu. Nan kaduo, dek urang nan mandanga pangajian di YouTube, nyo cari nomor HP. Nan namonyo di kampuang sajak dulu, maliang bapinjuruik, darah bapaninjau, sawah bamintalak, ladang bakaratau. Itu. Jadi, kalau ndak ado mintalak sawah, mangko bacakaklah urang punyo sawah. Jadi, sia pinjuruiknyo, nah, kan, itu baliau kaum muslimin dari Musajik Fatahillah, Blok B, Tanah Abang, Pak Yasril Umar. Itu nomor telepon. Yang menyponsori, sponsornyo, Bonita Umrah. Bisa Apak caliak di baliho-baliho tu, ya kan? Itu Bonita Umrah ko di Jakarta ko, kantuanyo di Tanah Abang tu, dakek hotel apo tu namonyo, nak? Artama, di balakang Hotel Artama. Ambo sinan manginap. Kalau di Bukittinggi, iko di Kapeh Panji kantuanyo. Kalau di Padang, di Ulak Karang, dakek Hotel Eden. Ha, dakek lampu pengatur lalu lintas Ulak Karang. Para jemaah yang terhormat, dengan kerjasama yang seperti itu, kato Nabi, "Kun kal yaden, wala takun kal ainen," dan saya dihubungi pabilo bisa. Ha. Ruponyo, bapak-bapak, tanggal 15 patang ambo bisa ka Jakarta. Batamu ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ha, tu. Jadi, ari kini sudah asar, giliran di musajik awak ko. Jadi, kalau ado apak-apak, ibu-ibu, nan ka pai perjalanan umrah, datangilah Bonita Umrah, kantuanyo di Pasar Tanah Abang, di lakang hotel. Lah tigo malam balalok sinan, lupo jo namo. Ya kan? Mudah-mudahan kaum muslimin, dengan perjalanan umrah ini, kita yang tidak akan mungkin pergi haji karena mendaftarnya umur sudah tua, menunggu berpuluh-puluh tahun, kito ganti sajo umrah. Daftar pitih kami nan lah daftar ka haji tu, kok jampang maningga kami baa? Allah itu Maha Tahu, Bapak sudah mendaftar, sudah dapek nomor porsi, diterima oleh Allah hendaknya, walaupun Apak mati sabalun pai. Iyo, sarupo ambo kini ko lah, Bu, Apak 71 tahun, mandaftar ambo kini. Lai ka mungkin 35 tahun lai ka pai. Tu 105. Sadang 71 ko sajo lah mulai eleh. Iyo kan? Apo lai labiah dari 100, Pak. Ha, tu. Jadi kito tuka sajo umrah, pailah jo Bonita Umrah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kita lanjutkan. Jadi, setelah diputuskan di pengadilan, direstui oleh Nabi Daud untuk mangganti tanaman urang nan dimakan kabau ko, diagiahanlah kabau ko ka urang punyo tanaman. Urang punyo tanaman gadang atinyo, karano tanaman ko masih bisa dirawat. Urang punyo kabau ndak baketek ati, karano lah direstui dek rajo. Keputusan. Nah, Nabi Sulaiman mancaliak katiko tu, umuanyo 8 tahun. Yo, baituan tangan. "Ayah, ambo Sulaiman baru 8 tahun. Masih kecil. Tapi menurut pandangan ambo, kaputusan ayah tadi kurang tapek. Samo jo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu. Jadi, manuruik ambo, kaputusan ayah tu marugian urang punyo taranak. Ambo lah batanyo ka apak tu tadi, taranaknyo ko manganduang. Manganduang lai takana, Bu? A basonyo di kata ko? Hamil. Ah, di baso manganduang tu. Malah ado lo ndak disabuik, manga si anu tu mutah-mutah, damam ka elok. Ha. Jadi kalau ado jo bini apak mutah-mutah, ah, tu damam ka elok tu. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, kalau manuruik ambo, kecek Nabi Sulaiman nan ketek ko, alun nabi ge nyo tu doh, Sulaiman tu baru. Diagiahan induak kabau ko ka urang punyo kabun, kalau lah baranak kabau ko beko, lah carai anaknyo manyusu, diagiahanlah anak kabau ko ka urang punyo kabun. Induaknyo babaliak ka urang punyo kabau. Itu manuruik ambo nan tapek. Maaf yo, ya, ambo ketek baru. Kalau awak tu, Pak, di dakek di pangadilan, anak ketek, anak awak mambantah jo itu, mungkin dilakak jo kabek pinggang. Iya kan? Waang kaciak lah mangaruah lah. Tapi Nabi Sulaiman, Nabi Daud begitu. Ko pintar anak ambo ko. Cadiak anak ambo ko, Mak. Ya kan? Jadi urang nan ka jadi rajo tu, Pak, lah runciang jo ikuanyo ibaraik mancik. Nyo suko mambaco. Dalam Islam nah, awak kan disuruah mambaco, Pak. Bacalah, bacalah. Ai, ko ado kawan, kerja, kerja, kerja. Ndak dibaco doh, Pak, nan ka dikarajoan tu, maka tantu. Ya kan? Baco dulu, baru karajo. Ya kan? Nan ka dikarajoan tu ndak jaleh. Ha, Al-Quran maaja awak cadiak tu, Pak, nyo suruah mambaco. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan, ya kan? Akhirnya usulan Nabi Sulaiman ko nan dipakai. Diagiahan induak kabau tu, lah baranak, lah carai manyusu, anaknyo ko pangganti tanaman, induaknyo babaliak ka urang punyo kabau. Ya kan? Tapuang indak taserak, abuak indak putuih, sagalonyo tajadi dengan lancar. Ula mati, pangalan indak patah, baniah indak lesoh, aia indak karuah. Atu jadi rajo tu bijaksana. Setelah Nabi Daud ko gaek, bapitaruahlah inyo ka urang-urang istana. Nanti kalau ndak talok dek ambo pai-pai rapek galai, barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek, Sulaiman ko lah nan ka manggantian ambo. Sabab inyo nan agak labiah manonjol dari anak ambo nan lain. Jadi, alun maningga Nabi Daud ko lai, Pak, iduik bakarilahan namonyo, kalau di kampuang awak baralek badatuak, datuak ko lah tuo, badannyo lah lamah, ndak talok pai rapek lai. Adi kisaan baban tu ka kamanakan, atu iduik bakarilahan namonyo. Bapak-bapak, ibu-ibu, setelah Nabi Sulaiman diangkek jadi rajo, dia masih muda, sekitar 21 tahun. Kalau kito liek, Pak, urang dapek jadi pejabat, wah, hanyo sujuik syukur. Ya kan? Gadang lah atinyo, dapek. Nabi Sulaiman ndak. Nabi Sulaiman minta ampun. Ya kan? Ah, katonyo baru diangkek jadi rajo tu, "Rabbighfirli, ampunkan ambo, ya Allah. Jadi rajo ko barek, ya Allah. Kalau indak batua awak, bara banyaknyo urang ka manuntuik nanti. Labiah-labiah kalau urang ko dianiayo." Kato Nabi Sulaiman tu, bapak-bapak, akhirnyo manjadi hadis dek Nabi Muhammad. Kato Rasulullah, Pak, dari 1000 pemimpin di dunia ko, aciek nan masuak sarugonyo. 999 masuak narako se. Sabab banyak pemimpin ko nan maniru Firaun. Iya kan? Ha. Banyak. Maniru Namrud. Ha, tu mangko masuak narako. Jadi, Apak, kalau takuik masuak narako, jan mancalon lah. Iya kan? Biarlah jadi urang biaso sajo. Cubolah bayangan prosentasenyo, Pak, dari 1000 pemimpin, ciek nan masuak sarugo. 999 masuak narako. Ya, masuak narako nak kali basamo-samo, Pak Ustaz. Marasai urang, marasai awak. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kan ndak awak sorang sajo. Yo, memang ndak awak sorang sajo masuak narako tu. Tapi lai talok. Iya kan? Kalau manggoreng ibu apak di dapua beko, a pinjam sendok basi nan angek dalam minyak tu, kapik jo katiak. Iya kan? Kalau indak kasi junjuang ratok tu beko. Dari Bekasi ko lapeh ratok kasi junjuang, malatua katiak tu. Apolai masuak narako. Tapi setelah beliau minta ampun, permintaannyo ka Allah ndak tangguang pulo untuak kepentingan negaranyo. A katonyo ka Allah, "Fahabli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di." Berilah saya kerajaan, ya Allah, yang tidak bisa ditandingi oleh orang-orang sesudah saya. Jadi, sampai hari kiamat nanti, Pak, doa Nabi Sulaiman ko nyo balaku di Allah. Sia sajo rajo sampai hari kiamat nanti, ndak bisa manandiangi kekuasaan Nabi Sulaiman. Baik kekayaannya, baik kebijakannya, baik kasih sayangnya kepada manusia. Ndak ado nan bisa mangalahkan. Sampai hari kiamat nanti. Di antaro permintaan beliau untuk menghemat biaya negara apo? "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab." Dijinakkan oleh Allah angin untuk mambaonyo kama pai. Rajo-rajo ko kan acok bakunjuang ka negara lain, Pak. Ya kan? Ado nan studi banding, namonyo macam-macam lah. Macam lah namonyo. Nabi Sulaiman pai berkunjung ke negara lain tu, indak kalua dana doh, Pak. Bab itu, nyo pai jo angin. Nyo imbau angin tu, "Oi angin, tabang ambo ka sinan." Sababnyo, nyo kayo. Ndak maarokan gaji tu. Supayo jan kalua lo biaya untuak mambali minyak kapa tabang, ya kan? Tu nyo imbau se angin. Surek Sad ayat 36. Kini lai ado rajo nan bisa mangandalian angin ko? Dima-dimanyo lah. Ndak ado doh, Pak. Nan banyak rajo makan angin. Raun ka sinan, raun kamari. Tu nan banyak. Nabi Sulaiman pandai mangandarai angin. Sudah tu lai, "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan jo jin-jin nyo parentah manyilam ka lauik, maambiak intan mutiara untuak mambangun istana. Iya kan? Sudah tu lai, "Wa akharina muqarranina fil asfad." Setan-setan nan mada, nan pamaleh karajo, nan palalok pagi, tu nyo kabek di balakang dapua. Muqarranin, dibelenggu di balakang dapur. Kini lai ado rajo nan bisa mangabek setan? Ado. Nan banyak tu rajo dikabek setan. Iya kan? Bukan mangabek, tapi dikabek. Nah, itu namanya. Bukan rajo mangabek setan nan banyak kini, tapi rajo dikabek setan. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, baliau tu kan mampunyoi angkatan, angkatan udara, angkatan laut, angkatan darat. Nabi Sulaiman ko nan asiang, Pak. Angkatan daratnyo manusia, angkatan udara buruang, angkatan laut jin. Bacolah dek Apak beko surek An-Namlu ayat 17. "Wa husyira li Sulaiman junuduh minal jinni wal insi wat thair fahum yuzaun." Dikumpuakan dek Nabi Sulaiman untuak mambela negara ko, tantaranyo dari jin, dari manusia, dari buruang. Fahum yuzaun, tapi bisa disatukannya. Dek awak ado ndak tantara cakak jo polisi? Lai urang tu ah. Ndak ado jin tu. Ha. Ko jin, buruang, manusia, tapi saiyo sakatonyo, sakacak sakamaknyo. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah. Suatu kali nyo malatiah tantaranyo. Ini penghargaan Nabi Sulaiman kepada makhluk kecil. Makhluk kecil saja dihargainya. Hatta idza atau ala wadin naml. Hingga telah sampai Nabi Sulaiman latihan baris berbaris dengan tentaranya di suatu lembah nan diuni dek samuik-samuik se. Miliaran samuik tingga di lembah tu. Ah, Nabi Sulaiman jo tantaranyo ka lalu ka sinan. Sipatunyo sipatu basi. Ya kan? Baitu tadanga bunyi sipatu basi Nabi Sulaiman ko, bapak-bapak, rajo samuik kalua. Naiaknyo ka ateh podiumnyo, ya kan? Kemudian nyo panggia anak-anak buahnyo sadonyo. Ah, katonyo, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai kawan-kawan samuik nan ado di siko, masuaklah ka dalam sarang kalian, manyuruak ka bawah jauah-jauah. Bab itu, Tuanku, "La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh wa hum la yash'urun." Sulaiman ndak ka manyadari awak makhluk ketek, mudah se nyo geser-geser kaniak kanin tampek tingga awak, baiko tapijak awak, ka sia awak ka mangadu. Nan biasonyo urang ketek ko dilanyau je dek urang gadang. Padiah ndak sindiran samuik tadi? Padiah kan? Kalau Sulaiman nan kini tu hanyo siram samuik ko nyo minyak tanah. Awak ketek muncuang biso lah bagai. Iya kan? Ah, tapi Nabi Sulaiman baa? Fatabassama dhahikan min qauliha. Tersenyum dia mendengar ucapan semut. Sudah tersenyum, dia berdoa. Apa katanya? Qala, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Ya Allah, beri saya kesempatan mensyukuri nikmat ini. Sabanyak ko urang, ya Allah. Ambo nan mangarati bahaso binatang. Jadi Nabi Sulaiman tu bahaso buruang, bahaso ayam, bahaso caciang, bahaso samuik, bahaso kapindiang, bahaso tumo, nyo mangarati, Pak. Iya kan? Atu mangko Nabi Sulaiman tu ndak ado manguruang-nguruang murai batu sarupo urang awak. Di urang awak kan babali murai batu tu agak 2 juta, atu bakuruang dalam sangka. Hanyo babunyi tiok pagi, cer, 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 cer. Hanyo itunyo tangan dek urang punyo buruang. Mau ne buruang den. Urang punyo buruang ko ndak mangarati, Pak. Nan keceknyo mau babunyi biaso tu sajo. Padahal buruang ko manyumpahinyo. Ang kuruang den di dalam sangka ko. Ndak takana dek ang lagu P. Ramlee dulu. "Wahai kau burung dalam sangkar, sungguh nasibmu malang benar." Bini den di ateh kayu di rimbo tu. Ado nan kuruang dalam sangka. Nan ka mati jo lah capek je. Ya kan? Itu je. Jadi, apak kalau ado manguruang-nguruang buruang ko di rumah, ah, sudah mangaji ko lapeh lah. Buruang tu nyo ingin lah lapeh, kecuali merpati. Kalau merpati tu, tu lah buruang-buruang biaso seperti itu, Pak, dilapehkan aja pulang dia. Ya kan? Ah, tu. Yang dikuruang-kuruang jo buruang. Kaum muslimin, ah, kato Nabi Sulaiman, "Kawan-kawan, iyo, alah sampai siko awak babarih. Sabanta ko ambo lah disindia dek samuik. Samuik ko untuak panyubur tanah. Jadi, ndak buliah kito maniayo inyo. Kalau samuik banyak, tanah ka subur. Awak maindah dari siko, ndak buliah dipijak samuik." Samuik se diaragoi dek rajo nan banamo Sulaiman ko. Ya kan? Ado, kabanyakan urang jadi rajo, manusia ndak nyo aragoi. Tu. Nyo panggaan sajo, nyo bapisau tajam, nyo tapacik di ulu, nyo pancuang se ilia mudiak pisau tu. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, suatu kali baliau ko maadokan upacara. Lah cukuik sadonyo datang peserta upacara, ado ciek nan tak datang dari angkatan udara, Tu kan pangkeknyo marsikal tu. Kalau angkatan darat, jenderal. Kalau angkatan laut, laksamana. A nan tak datang ko angkatan udara, namonyo hudhud. Bangih Nabi Sulaiman, Pak. "La u'azzibannahu," baiko kok tibonyo, ambo siksanyo. "Au la azbahannahu," atau ambo semblih. Tapi kalau nyo agiah alasan nan tapek, ambo maafkan inyo. Sudah urang upacara, buruang hudhud ko tibo. Indak lo pakai baju dinas. Nyo imbau ka kantua dek Nabi Sulaiman. "Engkau sebagai kepala ndak disiplin. Engkau harus diberi peringatan keras," kecek Nabi Sulaiman. Buruang hudhud tu ndak cameh doh, nyo karuak sakunyo. Nyo latak karateh di ateh meja. "Tuan, Tuan walaupun nabi, walaupun rasul, walaupun rajo, ado sifat nan tak bisa ilang di dalam diri awak ko." "Apo?" "Palupo. Tuan lupo, ambo pilah dimutasian ka pasukan intel. Ndak wajib ambo upacara, ndak wajib babaju dinas. Kalau baju dinas jo ambo mah bisa jadi intel. Ako mutasinyo. Jadi ndak ambo nan salah doh, Tuan nan lupo." Akhirnyo rajo tu nan mintak maaf ka anak buahnyo. Kini itu nan jarang, Pak. Nan rajo ko mintak maaf ka anak buahnyo tu. Hah, tu nan jarang. Jadi alasannyo tapek, ndak jadi dimarahi, malah raja yang mintak maaf ka inyo. Itu ambo curitoan tu, Pak, kok ado ge Pak jadi rajo bisuak nan mudo-mudo, Pak. Jan lupo tirulah Nabi Sulaiman, jan Firaun. Kalau Firaun Apak tiru, ndak ka salamaik doh, Pak. Ya kan? Firaun tu, bapak-bapak, karajo maniayo urang kan. Nan inyo tu lah mati. Tapi inyo bisa pindah-pindah, bisa pindah ka Australia, bisa pindah ka nagari awak ko. Iya kan? Firaun nan apo tu lah mati lah tu. Bapak-bapak, jadi kama engkau? Ambo pai manyalidiki nagara lain, Tuanku. A namo nagarinyo? Sabak. A nan engkau liek sinan? Ado rajo padusi ndak tangguang rancak bana, Tuanku. Namonyo Balkis. Nagarinyo subur, rakyatnyo makmur, APBD-nyo tinggi. Teratur semuanya di sana. Tapi ambo nan terkesima nah, rajo tu gadih baru, ndak tangguang rancaknyo doh, Tuanku. A baa mangko baitu kecek buruang hudhud ko ka Nabi Sulaiman, karano Nabi Sulaiman bujang lo baru. Urang rancak banyak di nagari awak ko, nan babobot lah laporan, kecek Nabi Sulaiman. Ado nan babobot, Tuanku, apo? Rajo tu jo rakyatnyo manyambah matoari. Ah, tu berbobot. Kito ajaknyo masuak Islam, kato Nabi Sulaiman. Tapi ambo ragu. Ragu baa, Tuanku? Asananzuru, apakah yang engkau katakan ini benar? Ambo khawatir kalau engkau bohong. Jawab burung hudhud tadi, salamo ambo karajo jo Tuanku, alah ado budi ambo nan tajua, paham ambo nan tagadai, alah ambo bakhianat ka nagara awak? Ayo indak, kalau indak, agiahlah ambo karajo, mambuktikan a nan ambo liek. Ah, dibuek surek dek Nabi Sulaiman. Sudah dibuek surek, disuruah nah buruang hudhud ko barangkek. "Izhab bi kitabi haza." Pergilah bawa surat ini. Letakkan di atas meja Ratu Bulqis itu, pastikan inyo mambaco, kalau alun nampak nyo baco, alun buliah engkau babaliak pulang. Pai buruang hudhud mambawa surek. Nyo latakan di ateh meja karja Ratu Bulqis. Ratu Bulqis tu ka istirahat tangah ari, Pak. Mancaliak ado surek, ndak jadi nyo lalok. Iyo. Nyo baco surek tu. Sudah baco surek tu gelisah. Nyo pai ka bawah, nyo imbau menteri-menterinyo. Ah, namonyo bahaso Piamannyo tu? Briefing nyo. Ha. Nyo kumpul. A kaba Tuanku? Ya ayyuhal mala. Wahai menteri-menteriku. Inni ulqiya ilayya kitabun karim. Saya mendapat surat yang sangat mulia ini. Dari siapa, Tuanku? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat ko dari Rajo Sulaiman dan dimulai surek tu dengan, itulah bismillah nan talatak di dalam ayat Quran, Pak. Ndak di permulaan surek lataknyo. Ya kan? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Heran anak buahnyo ko. Apo bismillah tu, Tuanku? Ambo sabananyo manyambah matoari ko, menghormati leluhur awak. Ambo yakin sajak dulu Tuhan nan disembah Sulaiman. Ambo yakin Sulaiman ko ndak sakadar rajo ko doh, tapi nyo nabi ko. Nyo muloi sureknyo jo bismillah. Tapi untuk membuktikan, kito uji nyo dulu. Kalau sakadar rajonyo kito parangi, kan kito berdaulat, manga awak ka nyo paso masuak Islam. Tapi kalau nyo nabi, ndak bisa kito lawan. Kito buktikan dulu. Kato anak buahnyo, "Tuanku, logistik kito panuah, peluru kito banyak, amunisi awak, senjata lengkap, kito parangi." Jawab Ratu Bulqis ko, qalat, berkata dia, "Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha." Ambo parang suko kok lai manang. Kalau kalah awak dijajah sudah tu, perempuan-perempuan kita diperkosa, hasil bumi kita diambil. Kita menjadi budak di negeri kita. Itu nan ambo khawatirkan. Jadi, kito selidikilah dulu. Baa caronyo maujinyo, kok iyo nabi nyo, Tuanku? Bao ameh ka sinan gak sakilo. Kalau nyo tarimo ameh ko beko, ah, tu ndak nabi nyo tu doh. Sabab nabi ndak amuah manarimo sogok. Tapi kalau nyo tarimo ameh ko, tandonyo nyo rajo satunyo, indak nabi. Ah, jadi, baa mangko amuah urang kini manarimo sogok? Jawabnyo murah sajo, nyo ndak nabi. Ya kan? Itu. Kalau nabi ndak amuah manarimo sogok. Apailah kalian ka sinan, nan padusi pakai pakaian laki-laki, nan laki-laki pakai pakaian padusi. Kalau takok dinyo beko nama nan laki-laki, nama nan padusi, ayo nabi nyo tu. Ah, barangkeklah urang, nan padusi makai baju laki-laki, laki-laki pakai baju padusi. Sampai kini taraja di urang padusi makai baju laki-laki. Ya kan? Taraja. Bapak-bapak, ibu-ibu, nyo bao ameh sakilo. Mulai satibo di gerbang tu, "Selamat datang di kerajaan Sulaiman. Kalau mata saya ndaklah salah lihat, Anda yang pakai perempuan ini laki-laki," macam. Nan pakaian padusi ko laki-laki, nan pakaian laki-laki padusi. Ha, takok dinyo. Lah masuak ka dalam, "Tuanku, inni mursilatun ilaihim bihadiyah, fanaziratun bima yarji'ul mursalun." Kami ka siko disuruah dek rajo kami mambawa hadiah. Ganti salam bajawek tangan, tando kito baru batamu. Tando ati samo putiah, samo suci, tarimolah hadiah dari rajo kami ko. Iko salam persahabatan kito. Kaum muslimin, apa kata Nabi Sulaiman? "Masuak kalian ka dalam lu." Masuak ka dalam istana ko, utusan Ratu Bulkis tadi, nyo mancaliak sabalik tu. Istana Nabi Sulaiman tu dari intan berlian. Bantuak ayam gadang masuak surau nyo tibo di dalam. Ya kan? Ah, kato Nabi Sulaiman lai, "Atumuddunani bimalin? Apokoh masih pantas ambo manarimo ameh kalian nan sakilo ko? Ambo ndak sombong doh. Fama ataniyallah khairum mimma atakum. Nan diagiahan Allah ka ambo labiah banyak dari rajo tuan. Kalau ambo tarimo jo iko, iko namonyo ambo lobo, tamak." Ya kan? Para jemaah yang terhormat, kaum muslimin, kini baitulah untuk persahabatan awak. Ambo tambah ameh ko 10 kilo. Bagian ka urang-urang miskin sinan, kato Nabi Sulaiman. Ah, pulang urang ko baliak, mambawa ameh 10 kilo. Tu 11 kilo amehnyo lai. Tibo sinan, baa kato Ratu Bulkis, "Tuanku, tantu se dinyo nama urang ko nan padusi, nama nan laki-laki." Kini banyak urang ndak tantu lai, Pak, laki-laki padusi ko, namonyo LGBT. Ya kan? Ndak tantu dinyo lai nama nan laki, nama nan padusi. Ai nyo samo padusi, bilo ka baranak tu? Ado nan samo laki-laki tu. Ya kan? Lah buto matonyo. Ndak tantu dinyo nama nan laki-laki, nama nan padusi. Lesbian, gay, transgender, biseksual, dan transgender. Tapi kalau LGBT tu bahaso awak di Sumatera Barat tu ndak baru, Pak. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Tapi kalau LGBT jan, nyo baliakan nagari ko dek Allah. Nyo baliakan Jakarta ko dek Allah beko. Situ sudah marah Allah di zaman Nabi Lut, umatnya semuanya LGBT. Ameh baa? Ndak nyo tarimo doh, Tuanku. Nyo tambah 10 kilo. Nyo suruah bagi-bagi ka urang miskin di kampuang awak ko. Kalau baitu, ayo ndak bisa dilawan Sulaiman. Pastinyo nabi, bukan sekadar raja. Tapi untuak labiah pasnyo, ambo nan lah pai ka sinan. Paralu Tuanku dikawal, ndak usah. Ambo sasorang pai. Tadanga dek Iblis, Ratu Bulkis ka bakunjuang ka Palestina, ka karajaan Sulaiman. Ah, kecek Iblis. "Sulaiman, yo, Ratu Bulkis tu ndak tangguang rancaknyo doh, Sulaiman. Tapi jan kanai ati lo ka inyo, walaupun nyo rancak." "Baa mangko ambo lo engkau atur?" kecek Sulaiman. "Ambo ibo jo engkau. Baitu, dari mukonyo sampai ka lutuiknyo memang rancak. Ndak ado caceknyo. Tapi dari lutuik ka bawah, babulu sarupo gorila je. Baa ka mambaonyo baralek tu je." Ya. Ai ko yo takicuah Nabi Sulaiman, Pak. Picayo sajo jo kecek Iblis tu. Ha, jadi Iblis tu memang lihai. Nabi Adam pernah tapadayo. Ha, iya kan? Nyo imbau tukangnyo, "Pak Tukang," siko, "Iyo, tolong ambo baa?" "A nan ka ditolong?" "Ratu Bulkis ka kamari, tolong buek jalan dari kaco, tapi bantuak aia gadang. Bisa ndak?" "Oh, tu karajo ambo tu mah, Pak. Murah tu nyo." Dibuek dek tukang jalan tu. Iya kan? Ah, tibo Ratu Bulkis. Inyo ka malalui jalan seperti kaca tu, Pak, sangkonyo aia. Tu takuik kainnyo ka basah, nyo elolah kodeknyo ka ateh. Sampai di ateh lutuik lah baitu sakecek mato Nabi Sulaiman nah. Samo jo mato lauak kariang. Ya kan? Kironyo batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Iyolah paduto nan Ibilih ko. Sarancak ko batih paja, nyo kecekan sarupo gorila. Ah, Ibilih ko galak lah. Takicuah jo engkau doh. Ha, tu. Kalau Ratu Bulkis kini, Pak, ndak paralu gak mambuek jalan model itu. Ambo diacok naiak pesawat ko kini, ah, murah mancaliak pao urang padusi di Jakarta ko daripado ayam kampuang. Iyo, Pak. Iya kan? Di bandara, di mall, ya Allah, ya Tuhan. Ka manaku sajo awak tu ndak mungkin. Ya kan? Jatuah. Ah, caliak partamo, alhamdulillah, caliak kaduo, astagfirullah. Sabab kalau dilanjuikan, tapi nan paliang badoso sia? Urang padusi tu. Kalau ayam kampuang, Bu, pai awak ka kampuang, ka dicakau ayam kampuang, dicari jaguang jo atah lu. Ah, diserakan. Ah, baru dicakau. Kalau diburu se, Pak, ndak bisa, nyo mangalabuang. Bab itu, nyo acok olahraga. Ndak samo jo ayam ras tu. Ayam ras sajak kalua dari talua dalam karanjang tu sampai kanai dabiah. Ayam kampuang ndak. Lai bisa mandabiahnyo sarupo ayam ras, ciek urang nan manjua tu, se mandabiah ndak bisa, Pak. Baduo. Ado tukang pacikan. Dipacikan kapaknyo, dipacikan kakinyo, atau dipacikan lo mariahnyo. Lai bisa dikubak sarupo ayam ras lansuang? Indak, diangekan aia lu. Diabuih ayam tu jo aia lu. Sudah didabiah. Ah, dibului bulunyo tu ciek-ciek. Ah, tunggua bulunyo tu kan kasek-kasek tu. Ah, dirateh jo pisau karter. Baru nampak paonyo. Iyo, Pak. Tapi kalau pao urang padusi, apo istilah, Pak, ka bandara jo mall. Nampak taruih. Bedanyo jo celana dalam, taba bahannyo sajo. Gadangnyo sagadang itu, bantuak leang-leang maco. Bapak. Ha, tu. Ha, itu nan banyak mambuek awak badoso. Kan? Padusi mambukak aurat. Tibo dakek istana tu, tapi ado nan tingga caritonyo ciek, Pak. Sabalun Ratu Bulkis tadi tibo, ado nan ganjia, Pak. Tapi ko mukjizat. Sia di antaro kalian nan bisa maangkek istananyo kamari sabalunnyo tibo? Kecek jin ifrit, "Qala ifritum minal jinni, ana atika bihi qabla an taquma min maqam." Ambo sanggup mamindahan istananyo dari Sabak tu kamari, sabalun Tuan tagak dari duduak. Dari duduak ko ka tagak, ah, sabalun tibo Tuan tagak tu, istana tu, dengan izin Allah ka tibo siko. Tu jin, Pak, jin ifrit. Tu mangecek lo manusia nan diberi ilmu dek Allah. Ah, katonyo, "Ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk." Ambo labiah capek dari itu lah, Tuan. Sabalun mato Tuan manggerdip, sabalun mangarijok tu, ah, sabalun itu, ah, ambo jamin istana tu datang. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman, lah tibo istana. Jadi, sasudah malalui jalan nan bantuak kaco tadi, taruih ka pakarangan, nampaklah dek Ratu Bulkis istana di sinan tu mirip jo istana inyo. Tapi atinyo lah gundah. Kalau istana ambo ndak mungkin ko doh. Tapi kalau iyo, barati Sulaiman ko memang nabi. Ndak bisa dilawan, katonyo. Nyo kajuikan dek Nabi Sulaiman. "Hakadha arshuki?" Batanyo nyo, "Eh, Ratu Bulkis, apakah ini istanamu?" "Ka'annahu huwa." Nampaknyo iyo, tapi mangko ka bisa tibo siko. Caliak nah ka dalam lu je. Dicaliak kironyo iyo ado badak Avon di dalam. Ya kan? Ado Rexona. Di aponyo tu, di lamari keteknyo tu, namonyo tu toilet. Ha, ado gincu bibia. Yo gincu namonyo. Ya kan? Atau ado nan pauba bulu mato tu nah. Ha, namonyo. Tu ado nan baijon siko lah bantuak anu, urang ni, baijon. Tibo di dalam tu, ah, kato Ratu Bulkis, "Rabbi inni zalamtu nafsi, Oh Tuhan, ambo salamo ko lah maniayo diri. Engkau agiah ambo manjadi ratu, ambo padusi bisa jadi rajo. Rakyat ambo makmur, tapi ambo lah salah salamo ko, ya Allah, manyambah matoari. Wa aslamtu, hari ini saya membuktikan bahwa Sulaiman ini adalah Rasulullah. Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Saya masuk Islam dengan Sulaiman karena Engkau, ya Tuhan semesta alam. Disyahadatkanlah Ratu Bulqis tu dek Nabi Sulaiman. Lah masuk Islam, tibo buruang hud-hud sakali. Ah, kan iyo rancaknyo. Nyo itu ni buruang hud bisiak Sungai Puak namonyo tu. Ah, kan iyo rancak. Kecek Nabi Sulaiman, aden kanai ati ke. Kalau kanai ati, lamar se lah, beko lapeh lo ka urang. Bara ka rancaknyo tu awak rajo, inyo ratu. Kini nyo lah masuak Islam. Lamarlah. Lansuang nyo lamar dek Nabi Sulaiman ka bininyo, Pak. Nyo lamar jo bahaso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang, ka bahaso Padang Taro. Iya kan? Ah, kato Nabi Sulaiman malamar, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Yo kanai ati no ibu-ibu. Ya kan? Ah, batanyo ambo ka ibu-ibu buliah? Lai? Ibu-ibu ingin membuktikan calon awak ko bitu, kironyo iyo. Tapek sasaran. Ya kan? Awak lah masuak Islam jo inyo. Nyo lamar lo jadi bininyo. Ibu tulak? Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian no. Ya kan? Ditarimo dek Ratu Bulqis ko. Nyo jawek lo jo pantun, jo bahaso Sabak, indak lo dapek di den. Ah, kito pindahan ka bahaso Minang. Ah, kecek Ratu Bulqis ko. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Ah, nikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bul-, setelah Ratu Bulqis masuk Islam, sudah jadi istri Nabi Sulaiman, maka negara Sabak semuanya beragama. Jadi rajo ko kalau bijaksana, Pak, patuah se urang. Tapi kalau rajo kurang aja, Pak, ah, ini bapak-bapak kaum muslimin, ndak ka lancarnyo tu. Malah lah ampia sudah jadi rajo, cameh jo lai. Nah, itu, Pak. Ini kan? Itu. Ini. Jadi kaum muslimin, kok jadi rajo, Pak, bisuak, tirulah Nabi Sulaiman. Jan ditiru Firaun. Kaum muslimin, bapak-bapak, itulah curito kito sore kini. Kalau ado nan salah, tapi itu sadonyo dalam Quran. Surek Sad dan surek An-Namlu. Surek An-Namlu artinyo surek samuik. Ah, caliak di sinan. Mudah-mudahan urang-urang nan ka jadi rajo, nyo baco ayat ko. Kalau nyo baco ayat ko, kemudian nyo amalkan, pasti nyo aman jadi rajo tu. Ndak cameh. Iya kan? Ndak cameh. Kenapa? Karena sebenarnya jadi raja itu kalau bijaksana, pahalanya besar. Kenapa? Memelihara negara tercinta dan memelihara rakyat yang dicintai. Lai, ibu-ibu, bapak-bapak, magiah maaf ambo. Nyo kalau luko di pisau, tangan badarah, Pak. Jo pucuak paranci se baranti jo darahnyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain balipek dalam ari. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Kok ado parasaan apak tasingguang, bantuak kain caia tiok ragi tu, dek muluik ambo ko ha. Ambo mintak maaf ka dunsanak ambo nan tingga di Jati Mulia ko. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Indak di siko se kito batamu doh. Insya Allah batamu di sorga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Saya doakan usaha bapak-bapak di rantau ko lancar. Anak-anak jo cucu menjadi anak saleh dan salehah. Rumah tangga menjadi sakinah mawaddah warahmah. Dan nanti masuk ke dalam sorga dengan izin Allah. Amin ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.